Вай дона вовшахкхетта долу команда халкъан хьашташ кхочуш дан вовшахкхетта дац. Цундела дона вай вовшахкхетчу хенахь, ша балха вогӀучу хенахь, ша муха балха веана, хӀун йохьуш веана, хьажа, цул тӀаьхьа дона цо ойла йигиза дац дона. Цундела дона, тӀаккха шега цхьа хӀума аьлча дона, иза дона, и велха волавелча дона, цунах кханенна дона, ахь ойла йича дона, и дӀаваккха веза аьлла хета суна. ХӀинца дуккха бу-кх сан дона список тӀехь дона, дуккха дона, ахча дохуш меттехь болу нах дона, тхайнаш тӀехь, уггар гергара нах тӀехь дона, дӀабаха беза аьлла дона, уже дона, изменение еза аьлла дона, решение принять йина яц дона, ну, почти дона, дойти дина дона до этого дац. ХӀунда аьлча хӀума тӀехӀоьттича дона, соьгара накъост оьшу хьуна бохуш долу хӀума дона, и вай гӀиллакх ду и просто, накъост оьшу хьуна, накъост оьшуш ца хилча дона, ша верг ара а ваьлла къахьоьгур ма дац иза дона. Вай вежарий дона, ара а бовла леш, лазош, къахьоьгуш хилча, царна оьшучу хӀуманна дӀа а хӀоьттина дона, хьо вацахь дона, жижиг кусок еллера аьлла дона, цигахь дона, кӀелхьара вур хӀума вац аьлла сан. Ле цхьана дийнахь дона, хьаьжжира хьо аьлла. Дийнахь, буса дона, церан хӀун оьшу хьовсуш тӀаьхьа бовла леладеш ма дай царна дац царна хӀун оьшу дона.